Tsoom phooj ywg suav dlawg, hnub no coj mej saib lub zog no na, no yog lub zog Moob na. No mas nyob tau khau sab tawv kwj ha laj nyob nib roob nyob tim hauv no rau pub pem ub yog roob xwb na, roob hav xwb. Puab yog tsev nyob lub zog no ces puab nyob no xwb na. Puab kaus ib qho av li ni ces puab ua ib lub tsev rau. Nrog neb yuav muaj txuj kev ntawm tus qab ne, neb rau tom neb muaj lub tsev nyob hov. Ces qhov no no ces puab kaus ib lub tsev nyob no hab, muaj lub tsev nyob hov hab no na. Lub zog no kuv tsis nco qab lub npe zog, yog zog dlaab tsi. Txhua qhov ces yeej zoo li nuav tuab yam nkaus rau saum roob na. Puab nyob neb saum roob na. Txuj kev txuj tom neb, puab tas lub zog no mas saum roob no puab cog txiv dluaj ntau heev na. Lub caij txiv dluaj txi ces puab dle tej txiv dluaj neb coj lug muag xwb, puab haj tsis kam tsiv lub zog neb. Lub zog no mas nyob Xeev Khuam, nyob Mws Paj, tab sis kuv tsis paub lub npe zog. Tso ib pluag kuv tsom qaib tsev mej saib. Nyob tau khau sab kawg, tso dlaim qaib tsev mej saib na. No na, zog Xeev Khuam nyob Mws Paj, npab Noom Hees. Khau sab tag na, lub zog no mas nyob li nuav rau puag tim ub li na, rau puag nrag ub li na. Tej roob hav xwb, twb tsis tshua muaj xam nyas xov tooj na, lav tsib ces twb siv tsis laib, tej thaum siv laib, thaum siv tsis laib. Ua internet ces tsis muaj na, internet ces tsis muaj li. Yeej siv tsis laib na internet na. Ces tsis paub tas lwm lav saib zoo caag, lav tsib ces tsis pum tshwm qhov li. Coj mus saib tom tog tsev. Tog tsev puab kuj nyob muaj xyoob muaj ntoo no li ni. No peg yog puab lub qhav nyuj hab. Zoo li neb xwb na, muaj txhab ua tom tej neb. Tus qab ne yog qab tsi, qab qus, nkaus yog sub, nkaus yog qab qus. Ko taw ntev tag, ko taw ntev, kuv tsom saib lub ko taw no, ko taw ntev tag. Txuj kev kws nce saum lub zog no mas zoo li no xwb na. Tsom mej saib, no puag nrag ua nce nrag ua luaj, muaj ib txuj kev luj tav ho rau tes ua ces txuj no nce lug no. Txuj kev no mas khau sab kawg, kwv tij Hmoob nyob rau peg tej zog ni. Lub tsev nyob tod na, kwv tij nyob hov. Peb mus saib seb zoo caag nawb. Kuv mas lub caij ntuj no mas no heev na, Xeev Khuam na, nyob toj sab no na. Tsaus ntuj, pum cov ntoo txiv dluaj tsob puav tsob puav na. Nyob tau khau sab tag tau lub zog no, muaj qe yim nyob sab huv na. Cov no yog tsev, tsev huv no, tsev ib lub ob lub puag tom ub lawm. Txhaj yog peb Hmoob lub neej tseem nyob toj sab na. No fais fab kuj tuaj txug tag na, fais fab tuaj txug tag lawm. Xam nyas xov tooj tsis tshua muaj na, internet ces ua li kuv has lam pas tas lav tsib ces tsis muaj hab na. Tsev puab kuj nyob sib txuas quas zog neb rau tim ua hab. Hav zoov xwb na, tus tej neb puab kuj ua cog qoob cog loo. Ib txuj kev li neb ces muaj tsev tom tej pem u lawm na, yog neb tom u, tsev muaj lub pem u, ob peb lub pem u na. Ib txuj kev neb ces puab txug ib theem toj neb ces puab ua tsev sib txuas pem zog pem u no ib lub nyob saum neb. Tsaus ntuj, tsom tsis tshua pum. Tus kab se se tsaus ntuj. Me tub, neb nyob no neb kawm ntawv twg xwb? Npab ntsis, npab khu. Mus no puag nrad tim ub puas yog? Rov qab puag nram nroog loj puas yog? Nej mus puas deb mus kawm ntawv? Deb. Caij tsheb mus los ntuj taw mus? Thaum caij tsheb thaum ntuj taw. Deb tsis kawg kawg yom. Coj mej mus saib kev haus dlej na, haus dlej nqa dlej dlaag dlej, kuv kuj siv dlej li nuav xwb na. Nuav mas saib mas ntxim li nom tswv tuaj ua rau na, lossis nyaj txag txawv teb chaws puab tuaj ua, puab rhau tsho qhov dlej, tsho qhov dlej ua tus koob xuj lossis ua tus nqug dlej nyob nuav. Ces nuav yog tej chaw puab siv dlej, puv ib qho nyob nuav xwb. Ob tsob nrog nib nkaus yog tsis dluaj hab na. Ob tsob nkaus yog.